Este es un video que se basa en mis resultados sobre mi cuestionario de los problemas de los perros callejeros en mi comunidad. Yo creo y escogí este tema porque principalmente es un tema en el que no le damos mucha importancia. Estos perros suelen tener problemas de alimentación y sobre su virus. Es decir, muchas veces como no nos contagiamos de estos virus que afectan al ser humano, no nos da importancia, mas sin embargo, para otros perros y seres vivientes esto puede ser fatal para su vida. En mis estadísticas se mostraban cómo la solución de los perros callejeros era que adoptáramos uno o mostráramos principales programas de adopción y de vacunas contra estos animales. Mas sin embargo muchos decían que era mejor sacrificarlos. En esta idea yo estoy totalmente en desacuerdo. Mi conclusión sería ser conscientes de cómo estos perros suelen ser lastimados y sacrificados nada más porque son perros callejeros. Hay que tener en cuenta que estos también son seres vivientes y no tenemos por qué maltratarlos. Esa sería mi conclusión y también me gustaría que apoyen mi idea para dejar de maltratar a estos pobres animales.